uamang ka·sine ka·sine Bethlehemona re·angenga. Namen neng·enga Bethlehemona re·angani somoi. Jakrara ong·ja Mariam, uamang gadao ka·sine ka·sine Bethlehemona re·angenga. Da·o uamang Bethlehemona sokangengaha. Namen simsakenga jikgipana Josep. Mariamna namen ka·saa simsakenga. Ka·sine ka·sine re·angdilenga. Da·o uamang Bethlehemona soka, Bethlehemona sokenba uamang biaprangko sandienga. Iachi uachi sandio uamang biapko man·jaenga, maina a·gimikni manderangan Bethlehemona an·tangtangni bimungko sena gita re·angaha. Uni gimin uamang biaprangko man·jaenga, biap sandienga. Ja·mano uamang bon·kame matchu nolko man·aha. Uamang matchu nolon uamang waltuaha. Mariam aro Josepni matchu nolo waltuani somoio uamang depante dejakrako on·pakaha. Da·o Jisuni atchiani ja·mano salarangchi re·bagipa manderang Jisuni atchianiko sandibaenga. Iamangan salarangni re·bagipa manderang sakgittam ong·a. Uamang Jisuni atchianiko sandibaenga. Sandie sandie uamang Herod rajaona sokbaenga. Herodna chair dongjaenga ba? Herodna chair dongjaenga. Herod rajaona uamang sokbaaha, Jisuni atchianiko sandie. Jihudirangni raja bano atchia? Salaramni askirangko nike chinga re·baaha, aro uko olakkina gita chinga re·baaha. Jihudirangni raja atchia? Herod namen jajrengenga. Jihudirangnide agarasa rajachimde. Rajarangni kosako raja atchia ong·ode, bia namen jajrengenga. Bia an·tangna kenchakenga. Angni kosako sawa raja atchigen inenba. Ian ong·na amgijani. Acha, na·simang. Da·o bia sruk sruk bisongkon singna chanchienga. Basako na·simang ua askiko nika, aro bano nika? Aro na·simang ua Bethlehemona re·angenba Jisuni atchiako name dake sandie sing·e re·ange nibo aro nikahawa angnaba aganbo, jedakode angaba re·ange ua bi·sako rajako olakkina man·gen. Herod an·tangni kosako raja ong·na am·ani gimin namen kenchaksoenga aro an·tangni singhasonna bia sanalenga. Uni gimin bia ku·siko bijabachi oknimo matcha bisi ingipa gita olakkipana bia chanchie Jisuko so·otna miksongani bini gisiko gnang. Da·o ia uigipa manderang Bethlehemona Jisuko sandie amangenga. Uamang askiko nie jarikangenga. Je biapon Jisu atchiachim, ua biapona aski uamangko re·dilangenga. Rama inditan chel·a Bethlehemona, uni gimin uamang sokang ningjaenga. Da·o aski neng·takaha. Ua biapon uamang Jisuko grongna gita nokningchi napangenga. Da·o uamang Jisuko nikeaha, Jisuko nikenba uamang Jisuko tuchikope olakkienga. Aro uamang an·tangtangni ra·bagipa gamrangko Jisuna boksis on·na gita am·enga. Da·o skanggipa boksis on·atenga uan sona ong·a. Gnigipa uan kunduru ong·a. Gittamgipa uan mer ong·a. Uamang Jisuna boksisrangko ra·baha. Sonani miksonganira Jisu raja ong·a inenba ua miksonge sonako ra·baa inenba janapa. Gnigipa kunduru uan raja ong·aniko olakkina miksonganiko miksonge kunduruko ra·baha. Gittamgipa merko ra·baani miksonganira siani jakkalani similgipa bostu ong·a. Uko uamang Jisuna ra·baha. Indakenba da·o Herod ia salaramni uigipa manderangko an·tangona re·bachina gita aganatachim indiba jumango uamangko gipin ramako re·angchina gita uamangko ge·etaha. Uni gimin uamang olakkiani ja·mano gipin rama gita re·angaha. Ian chingni dakmesokani matchotaha. Pilakon mitela.